你好，我是小鱼，带你轻松英语入门。情绪像四季一样，有它的起伏变化，每一种情绪都有它的魅力和意义。让我们一起学习和感受生活中的每一种情感吧。Happy 开心的。Happy day, birthday 庆祝夜了 It's a day to celebrate. Happy day, we're candles glow, dreams come to life. 伤心的。Sad. Excited 兴奋的。Angry 生气的。Proud 骄傲的，自豪的。Surprised 惊奇的。Lonely 孤单的。Calm 平静的。为了帮助你更好地记住这些英文的拼写和发音，我制作了几张音乐卡片，一起来跟读吧。Happy Happy. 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 Sad Sad. Sad. Sad Excited Excited. Excited. Excited Angry. Angry. Angry Angry. Proud. Proud. Proud Proud Surprised Surprised. Surprised Surprised. Lonely. Lonely Lonely. Lonely. Come. Calm Calm. Calm 不知不觉中，我们已经学了8个英文单词，为自己的努力鼓掌吧。我们一起玩个小游戏，心情的英文词汇随机出现，大声说出来。准备好了吗？马上开始哦。Happy face in the morning light, dancing shadows in the night. Sad songs echo in my mind, tears and laughter intertwine. Excited whispers under the stars, jump for joy, a heart that sparks. Angry storms that rage inside, broken bottles scattered wide. 你记住了几个呢？如果8个都记住了，真了不起！现在你已经能轻松掌握心情的英文词了，下次你一定能自信地说出来。如果还没记得全部也没关系，这个影片可以反复观看，帮助你更好地掌握单字的拼写和发音，每次都会有新的收获。希望你喜欢我的教学，欢迎订阅我的频道。